Sandi, ñangama. Mojomo. Saayiŋ moo be sisi. Moo be sisi i noo to, niŋ party leader diyaamuta, a be sii la le, Jalbay Sala taa clip le, party leader si naa seyi. Nasi, a la executive. Woto saayiŋ n si party leader kumandi, Lawyer Ousainou Numukunda Darboe, a si naa diyaamu kafoo ye jaŋ, Jambur saatee kono. Honorable Ousainou Darboe, welcome to the podium. Ŋa n jikoo sembe Lawyer Darboe Denda. Gambia lawyer baa Ousainou ye a ke n ɲe le. Ali kuma, ali wuli. Mansakee be wuli la. Ali ŋa wuli a ma. Ŋa n jikoo sembe Lawyer Darboe Denda. Gambia lawyer baa Ousainou ye a ke n ɲe le. Jula Darboe. Ko kima jula. Ala baraka baa, jalikewolu, ala baraka. Ala baraka. Ka jaloolu, ka ali ye jaŋ diyandi baake le bii de. Ali la last flag ɲiŋ, sanko la ali ye faŋ fo Sonkoolu ma. Ali ko naamu kaniŋ, niŋ kuma ko niŋ kulanjaŋ kumboo te miŋ doo le meme, Sonko le naamu kaniŋ. Bari Karafa ye a loŋ ne ko, naamu kaniŋ laa jaŋ, Adama Barrow lom de. A maŋ ke Sonko ɲoolu ti. Yoo, m be Jambur Almaami Baa, Baa kontoŋ na. M be Alkaali Baa kontoŋ na. Saato alifaalu bee. M be saato ciyamaanoo Baa Foodee Bojang, m be i kontoŋ na. M be n na chairman Makutu Jaiteh, m be i kontoŋ na. M be n na constituency, the ward chairman, meŋ keta Alhaji Seck Kombe Bojang, a maŋ tara baŋ to, bari m be a kontoŋ na, a ye a la yaamaroolu, a la kenkendiroolu, wo le ye a kendi ɲiŋ beŋ ɲiŋ, a be kallakeyaariŋ bii. M be dipiteolu bee kontoŋ na, Alhaji Darboe, aniŋ dipite doomaalu mennu be jaŋ to. M be councillors ɲaalu fanalu bee kontoŋ na. But especially, m be kontondiroo ke la the quartet, Kombo South la quartet. Honorable KK Barrow, Honorable Boto Bojang, Abubacarr Kanteh, aniŋ Charlie Diba, atelu le mu quartet ti. M be ali kontoŋ na, m be a fo la ali ye fanaŋ ko congratulations. Meŋ tara konto Kombo South, a maŋ tara dulaa to Gambia kono, as far as UDP la political is concerned. Laa be noo to, a be basaŋ basandiŋ ne. Congratulations, m be ali kontoŋ na, kontaanita la ko. M be n na deputy party leader kontoŋ na, National President Hajia Munda, m be a kontoŋ na. Party la National Executive Committee members mennu bee be jaŋ to, m bee be i kontoŋ na. Bari n si kontondiroo buuɲaariŋ baa taa ka a dii National Executive member kiliŋ na, meŋ mu Hajia Yama Sanneh ti, the constituency chairperson pour Brikama South. M be a kontoŋ na, i niŋ i la moolu bee. M be Ramu Sabally kontoŋ na, m be a kontoŋ na ɲiŋ daliiloo kaŋ, ka a fo ko, n ye kibaaroo soto kunuŋ ko i ye ate le elect ka a ke Busumbala saatoo la chairperson ti. M be i congratulate la wo la. I ye meŋ na palaasoo taa jee to, Isatou Jatta, 1996, August 23rd, 1996. Fo kari dantaŋ teema, a ye a danku mansoo ma, Isatou taata UDP le, Isatou ye koleyaa bee taa ke UDP ye, Isatou ye katoo bee ke UDP ye, Isatou loota UDP ye alihaaloo bee ɲaama. Kodi Masamba, moo la silandiŋ Masamba, moo la palaasi fanaŋ maŋ ɲaaboo, fo a si a kende, i ye a fo ko m be bo la UDP le, ŋa taa dulaa koteŋ to. Isatou, m be a tentu la, ka a fo ko waati wo waati, niŋ waati sotota ka feŋ fo UDP la kuwo to, Isatou la position jee to, a la place la jee to, a be ke la palaasoo ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko a te ke la palaasi lukundiŋ ti. Tubaaboolu ka a fo le ko footnote. A te ke la UDP la taarikoo kono footnote kono de. A be ke la UDP la taarikoo kono le chapter le ti, kaatu a ye a dookuu le. I ye Isatou Jatta wo, i ye wo le la palaasoo taa, m be i congratulate la. Ŋa a loŋ ko i be i la katoo ke la le, bari nte Eba Bah, m be i juubee la le, m be i juubee la Isatou Jatta ɲaa la. Ka a fo ko Ramu, a be meŋ ke kaŋ, fo Isatou Jatta ka a ke teŋ ne baŋ, fo a buka a ke teŋ? M be i juubee la wo ɲaa la. Bari ŋa i congratulate. M be saatee moo bee be kontoŋ na, bankoo bee. Ko n naata Jambur bii, ka naa seewoo le yitandi n na. N maŋ naa mitiŋ na, n maŋ naa karta ɲiniŋ na. Ŋa kartoo meŋ ɲiniŋ ali bulu nuŋ, ali ye a dii n na. N naata ali tentu wo le la, n naata ali jayi wo le la. Wo le ye a tinna n naata jaŋ to bii. Jambur maŋ ke n ye dulaa ti n maŋ meŋ loŋ. Tumoo meŋ na koleyaa be keriŋ, Jambur loota UDP ye le, alihaaloo bee ɲaama. Ndeysaan, n teerima Idrissa Bojang naata UDP kuura Kombo South kono, naata UDP kuura Jambur saatewo kono, Bamba Banko, Sanyang Ward, naata UDP kuura jee to. A la dookuwo, a ye meŋ ke, janniŋ a be baŋ na, wo dookuwo ɲiŋ tinewo, m be dundiŋ wo le kono bii. M be duwaa la a ye, fo Ala silaajaŋ sooneyaa fee. Ndeysaan. Lassana Bojang, a mu n na youth le ti nuŋ. Ate fanaŋ, ate le mu UDP fanaŋ na ɲaa ti Jambur saatewo ɲiŋ kono jaŋ to. Kuu te jee to Lassana fanaŋ maŋ meŋ taki puru ka patiyo ɲiŋ ka a balundi jaŋ to, puru ka Gambia tankandi, puru ka Gambia bondi. Ŋa a loŋ ne bii a be daameŋ, a be laariŋ daameŋ, a be seeworiŋ, ka a fo ko n lafita meŋ na nuŋ puru n na Kombo South ye, n lafita meŋ na nuŋ puru ko Sanyang Ward ye, a ke sotota le. Aduŋ ŋa moolu mennu tu kooma, wolu le ye a dookuu. Bii ŋa a loŋ ne ka a fo ko a siŋ tilinta le, bari m be kontinee le ka duwaa Lassana, ka a fo ko Alamaa laajaŋ sooneyaa fee, i ye meŋ ke puru ka Gambia bondi, bii m be a tinewo le kono. Ɲanta UDP waatoo niŋ m benta, ŋa m miira wo moolu la mennu ye a loŋ ka a fo ko itelu le ye a kendi, UDP be alihaaloo meŋ to bii, itelu le ye a kendi. Baawo 1996, meŋ be loo la, ka a fo Yaya Jammeh ko a te ke la jaŋ to, wolu maŋ siyaa. Bari Lassana Bojang ɲoolu, Idrissa Bojang ɲoolu, aniŋ a koteŋolu niŋ a koteŋolu, itelu le ye wo ke. Niŋ i ye a je m be Lassana niŋ Idrissa fo la, kaatu ko m be Jambur saatewo le kono. Niŋ m be saatee koteŋ to, wo doolu fanaŋ, mennu fanaŋ ye dookuwo ke jee to, m be itelu fo la le. M be n na Council of Elders moolu saatewo kono, m be i bee kontoŋ na. I kono, Alhaji Danjo, wo fanaŋ ye kuu baa le ke UDP ye. Kaatu UDP niŋ i jirila ɲiŋ saatewo kono, Alhaji Danjo ate le ye a duŋ n na. Fanaŋ m be a fanaŋ tentu la, m be a la dimbaayaalu tentu la. Ka a fo i ye ko, nene maŋ ɲina Alhaji Danjo la, aduŋ nene te ɲina la a la fanaŋ. Bee ka meŋ duwaa, wo le mu ɲiŋ ti ka a fo ko m be meŋ nooma, niŋ Ala ye a ke n ye, hani niŋ n maŋ kuu kote noo de, Alhaji Danjo niŋ a la dimbaayaalu ye, Laasana la dimbaayaalu ye, Idrissa la dimbaayaalu ye, hani niŋ n maŋ kuu kote noo i ye. Bari bituŋ mansa ye i jayi, wo m be wo noo la i ye le de. M be duwaa la a ye, Danjo fanaŋ ye, fo Ala si a fanaŋ laa jaŋ sooneyaa sooneyaa feere. M be kontondiroo ke la Fatou Kombo Sabally ye. Ŋa a loŋ ko a la taabaliyaa jaŋ bii, jaata kendeyaa le ye a saabu. N'o te, moo te a saabu la jaŋ to. A fanaŋ ye dookuwo ke UDP ye le jaŋ to, alihaaloo bee ɲaama. M be a tentu la, m be a jayi la, m be duwaa la fanaŋ fo Ala si a so a faŋ na. M be n na diaspora moolu, Kebba Sabally ɲolu, Bob Touré ɲolu, m be i bee tentu la, aniŋ feŋ feŋ ye a loŋ ka a fo ko fo i be Jammeh le baŋ, fo i be diaspora le baŋ, mennu bee ye katakuwo ke pour ka a je ko ɲiŋ celebration meŋ be a ke kaŋ bii, a ye ke a ɲaama. Dépense meŋ keta jaŋ to, mennu dunta a la, m be i bee tentu la, m be i bee jayi la. Ali bankudiŋ kende, ka bankudiŋ kendoo ne maŋ ne ka a la feŋ bondi, bii ka a duŋ UDP la haajoo to. Mennu ye a loŋ ka a fo ko i kera kodoo taa, i ka a duŋ dulaa koteŋ, i maŋ a duŋ bankoo ye jee to, i ka a duŋ i faŋ kuŋo le ye jee to. Ate m be le maakoyi, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, United Democratic Party la National Executive ɲiŋ a too la, m be ali bee tentu la. Kontondiroo, ɲanta special kontondiroo ke la moo ye, bee ye a loŋ ka a fo ko niŋ UDP ye beŋ ke waati wo waati, a siitata ɲaa wo ɲaa, fo a ye maabee jee to. Wo le mu n kotoo maa ti, Mamadou Lam Sidat Jobe. Kotoo, ka a ye kotoo ke, n jusoo laata baake, i maŋ tu ŋa kiidee baadiŋ kundaa to. Thank you very much for being with us. Thank you very much for standing there for UDP and for me in particular. Abaraka baake, ali maŋ i mee la n ɲaato. Well, Honorable de, a ye siloo doo le walaŋ jaŋ to. A ko, niŋ a maŋ moo kontoŋ, woto a kana detoo soto a la buŋ kono. Haa, nte fanaŋ de, fo ŋa kontondiroo ke de, n'o te, n na detoo a kana kumaasi motoo kono. Ate niŋ ŋa futa buŋ kono. Woto, Haja Sali, hari, m be i fanaŋ kontoŋ na. Kaatu fanaŋ maŋ lafi ŋa detoo soto n na buŋ kono. Suŋ na motoo kono. Bootoo le ye a fo n ye de, wo le ko n si a ke, so ŋa i kontoŋ. And of course, bankoo la alifaa bi jaŋ to, UDP la alifaa bi jaŋ to, Amadou Kora. Mandiŋ Mansa. Jula kewo le mu i ti, Mandiŋ Mansa. Mandiŋ bee denta, i ye a jikoo soto, ko ite le la kuwo ye ɲaa faa. I ko i ye a wuluwo soto, i ye a daajikoo soto, i ye a jusoo soto, i ye a ŋaniyoo soto. Meŋ ye a loŋ ka a fo ko Mandiŋ na aadoo a si a balundi. I ye toomoo ke Mandiŋ Mansa ti. M be i kontoŋ na. In fact, wo Mandiŋ Mansayaa, meŋ ye a loŋ ka a fo ko i ye a palaasoo dii i la. Maybe niŋ n muruuta nuŋ kooma kooma, m be a tara la le ka a fo ko a be Jula kundaa kono, doo be a to, Kooro kundankoolu mu mansa le ti. Bari n si i kontoŋ i la Mandiŋ Mansayaa la, n si i kontoŋ ɲiŋ na fanaŋ ka a fo ko i la UDP ka alifaayaa la. Bii le mu i bota Basse. I maŋ hani 2 hours ke jaŋ to, i bulata naŋ motoo la, ka naa ɲiŋ celebration to. Wo ye a yitandi le ka a fo ko i ye UDP muta ɲaameŋ. Sanyang Ward, congratulations. Sanyang Ward, 2017, ali ye karitoo fayi. 2017, ŋa fo 2018, ali ye karitoo fayi. Ali ye karitoo taa, ali ye a dii moo la ka a ke ali la kiilaa ti Brikama Area Council. M bee denta, n ko meŋ ye a loŋ ka a fo ko a ye moolu ɲaa faa le, meŋ ye a loŋ ka a fo ko a si dookuwo ke noo moolu ye le, Brikama Area Council. Bee naata ŋa a tambindi UDP too la. A naata naa bo moolu koto. Bari nak, Sanyang Ward ko ɲiŋ seat ɲiŋ, councillor seat ɲiŋ, Sanyang Ward le taa mu. Kabiriŋ Ala be naŋ faasaa la, Mandinkoolu ka meŋ fo, a maarii ye a buluteyoo bula a sinteyoo ye. Meŋ ka ke wo to, i kafoo le, i buluteyoo la, i sinteyoo fanaŋ ka kani i ma le. Wo le keta, and Kombo South, Kombo, I mean, Sanyang Ward. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Ali ye dookuu ɲimmaa meŋ ke. Niŋ meŋ ye i miira Jambur saatewo ɲiŋ kono, niŋ meŋ ye i miira Jambur saatewo ɲiŋ kono, i ko, jummaalu le be looriŋ NPP ye jaŋ to. Jummaalu le ye a loŋ ka a fo ko Adama Barrow ko ka a jikita wolu le la, wolu le be NPP balundi la Kombo kono.